J.I. Kathar murdabad, murdabad, murdabad. Zindabad. BJP long live! Long live, long live! BJP long live! Long live, long live! Pini ahokpet abang nelitum la tongsekot pen J.I. Kathar amephi me kai pon nangkok abang lahenlo. Je komane Hukum Sing Teron pen komane abangphu Ronjit Kramsa alanglitum preng kechehang ajoine pen alanglitum kacharvo along dak political anat kepalut pon la APHLC a-party atum labangso kevan abang kechokche, anpen alanglitum jitu Tuliram Ronghang, Doctor Tuliram Ronghang aphan akoi kipi pon abangke lake jasemet nelitum pinrem ponlo, athema komane preng kechehang, komane preng kechehang kacharvo along abangke laso Tuliram Ronghang aphan akoi pipedet nangji, athema je preng kechehang lapen komane kacharvo kopine bang personal kechelang selet laso along abangke la J.I. Kathar atum chijokdundedet nangji pusi nelitum abangke pini abangke J.I. Kathar aphan pinrem ponlo. Ahokpet abangke nelitum J.I. Kathar aphan pinrem ingtungte sitame lason bang preng kechehang along party amen kepalut pon alanglitum Doctor Tuliram Ronghang aphan akoi kipi pon thap abangke nelitum jat kuri kroikre. Laso ajoine si pini abangke J.I. Kathar aphan pini abangke amephi me kai pon nangkoklo, lapen monenphi monongno lason akam klemkledetji aphansi nelitum pen abangke la J.I. Kathar atum aphan warning ason pi ponlo, athema je ha 1986 a-movement ahut ason hem isi sitame chedam longle chevang longle, mena mena hiyan kechelang selet hem rit me kachekai lason apuribek non kevan thuji pu la APHLC atum kabor-i abangke nelitum jat kuri kroi-en-e lapen labangso a-J.I. Kathar aphan nelitum pinremlo. Pini labangso ajai mek along pensi nelitum la APHLC along a-leader J.I. Kathar aphan nelitum abangke pinrem ponlo. Sodak pen pinremlo je monenphi sitame lason akam klemkledetji aphan. Athema khei hiyan, khei chingrum nangji, khei do-an abang ning isipet nangji pulo tangte lason komane kechebohong along, komane preng kechehang along, komane kacharvo along abangke party along, song along palut ponpedet nangji pusi nelitum pen abangke pachinilo. Athema lason jongsi klembom pulo tangte ilitum Karbi akhei atum ning isi kedo thekji ke lake monenphi monongno sitame laso angthek theklongledetji. Lasi pini pen abangke je nelitum Bharatiya Janata Party ahin pen la J.I. Kathar aphan jasemet pinrem ponlo, lapen alangli mephi sitame nelitum pen me kai ponlo, monenphi monongno labang preng kechehang, komane personal labangso bang kacharvo along abangke Doctor Tuliram Ronghang aphan abangke la akoi pi ponpedet nangji pusi la J.I. Kathar atum aphan sitame pachini ponlo. Ahithi along nelitum dak Mondol Nomati Yuva Morcha pen sitame alangli J.I. Kathar alanglitum party along keklemdun aphu kavenai abangphu pusi nelitum jongpon nangkokpo akehai la Hukum Sing Teron alangli inut aphu kave pusi nelitum abang jongpon nangkokpo. Alangli non het jong Diphu ahithi along sitame alanglitum, ilitum non CM Public Interaction Program dobom angbong sitame alanglitum Tuliram Ronghang sir amephi kekai pon nelitum theklongsi nelitum ning cherengnolo. Lason athaksi nelitum dak Nomati Mondol Committee pen patirpi ponlo, nelitum Yuva Morcha atum cherapdunsi nelitum lapuson asai kedeng pon ning kephuphe theklongsi nelitum alangli J.I. Kathar amephi kai pon nangkoklo. Pini kadokave nelitum Yuva Morcha along klem bangphu bangphi atum an chetongsi alangli mephi kai ponlo.